¿Cómo están, muchachos? Buenas tardes. Hoy le venimos a hacer un tutorial de cómo poner 414 con sonido original. Primero vamos a garaje, mejora de coche, dice tuneo. Todo esto vamos a resetear, vamos a comprar nada más los otros equipamientos. Abrimos eje, procesión de selección Car Parking, rango de memoria Anonymous. Le damos en la lupita, vamos a buscar el número del HP. El HP en mi caso es 606. Le damos en nueva búsqueda y F-Float. Aquí editamos a 414. Buscamos el torque, en mi caso es 992. Le damos nueva búsqueda. Le damos a editar. Le editamos a 2300. Le damos a la lupita y buscamos el otro HP que está cerrado entre paréntesis. En mi caso es 6500. Le damos a editar. Editamos a 8000. Buscamos el otro torque que está cerrado entre paréntesis, en mi caso sería 3000. Damos nueva búsqueda, le damos a editar y lo editamos a 7998. Damos sí, cerramos GG, le damos a los neumáticos o cualquier cosita, le damos a comprar y ya se cambió el HP. Pues como vemos acá, se cambió el HP. Salimos a una sala para ver cómo corre. Y así correría el carro, muchachos. Esto es lo que levantaría el carro.